بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ong ong tan mai mai mi wa sabat hantai tan hatian hatian kung lo mulia tan lo hormat. Pak hagai ni, te syukur un nau pak Allah Subhanahu wa Taala hatai meng Ramadan tan pu gawal gawam, sepat pat lo hau, tuh na ploh tan te hokan lai pih okai to gawal gawam akan hi tebak mekai hatai meng plan Ramadan ploh ni. Ni plan Syawal, plan kung te tung pih kau ho selah ceh meng Ramadan. Tan pak masa hagai ni, insya Allah, DVD yang ke-3 kung hulan akan hi tafsir surah Al-Baqarah. Tafsir Quran, Allah Subhanahu wa Taala ong ong tan mai mai, Allah Subhanahu wa Taala petuan Al-Quran mai perai keterai. Untuk pe te tung pih kau thau kun Allah Subhanahu wa Taala, tan te tung pih kau amal tui ake kung Allah Subhanahu wa Taala pedau, tan peteh meng ake kung Allah Subhanahu wa Taala khak terai. Oleh sebab ya dan yah jeng terai tung pih kau wajib, perai terai tung pih kau thau pang hake kung Allah Subhanahu wa Taala miyai, tui hong kuasa tep terai. Mana masa meneng wajib tep terai nan kelah, ti telam hake kung terai nga amal ibadat nau pak Allah Subhanahu wa Taala. Ya dan yah jeng fardu, ga iu fardu kifayah tan fardu ain. Iu mana fardu ain nan yah wajib ti ngok gal gal menuih perai ngak nyu. Masal nyu, semiang hagai hamlam lema waktu nyu nan fardu ain. Wajib ti ngok tung pih ga kung pan ugama Islam ngak nyu. Tan ilmu ni, pepha na jeng tua phong. Phong yang kesa wajib fardu ain, tan phong yang ketua wajib fardu kifayah. Hake mana fardu ain pak ilmu, nan yah wajib ti ngok gal gal ga kung pan ugama Islam nan, perai nyu meku, ngak ya pe perai kelah gup, ti telam puk ngak amal ibadat kap nyu. Masal nyu, hapin lai nyu na semiang wajib perai nyu meku, perai thau semiang. Rukuk pai ke, sujud pai ke, Fatihah nan pai ya pe, tan at-tahiyat nan pai ya pe, tan sabagai nyu na kai, wajib perai menuih na meku banan. Banan iu fardu ain. Tai nan ong ong tan mai mai. Terai ni meku untuk hi perai te thau lai nan kok Allah Subhanahu wa Taala menjai ke hong terai. Nan yah, yang ketua nyu, perai te thau lai nyu nan fardu kifayah. Iu mana fardu kifayah ti telam puk plai nan, yah lai mata yah gang kung meku, untuk hi thau geng hukum sah tanah halal haram telam na kai, perai thau lo na kai, peni ya pe, tan peteh ya pe, te thau lo nan, hapin lai tok lam puk plai, hau hagang atau tua klau gang meku, kelah gup tung pih ha puk plai. Tetapi yah lai tung pih ha puk plai nan hai meku usoh. Ho thau ke usoh, tok telam puk plai nan. Mana tun lam puk plai nan thau te pai ketam, thau te to, pai ketam tajwid dun nan ya nan. Yak lam puk plai nan tuh sa tung pih kau. Ya nan pih teki tok lam puk plai nan untuk hakim, untuk tun, tetok tun, tun tung pih nan, perai thau, perai ilmu ngak ya pe, perai giah nan mai mung terai, kat su hukum ke, perai te thau khan ke giah terai. Yah lai ho banan o, terai kelah, ka kelah fardu kifayah o. Iu mana fardu kifayah, hapin lai yah po lam puk plai nan mata menuih ngak usoh nan nan, yak ha puk plai nan tuh sa tung pih. Tetapi yah lai yah mata menuih untuk hi meku ya, yak puk plai nan nan, hau kelah meng tuh sa tung pih kau. Tetapi menuih kung meku, nan yah menuih kung hok pahala lo, tan menuih kung darajat klong. Ti telam masa kung sepat pat mulia, kung Allah Subhanahu wa Taala perai keterai, ong ong tan mai mai, Allah Subhanahu wa Taala perai keterai hau iPhone, iPad, ai ke sap sap jenis, komputer, telam puk plai, sepi hau internet kan. Oleh sebab ya nan yah, jeng Tơgai hŭ khăn ôh pơgai tơgai gup tơgai nă mơ̆ng kơnei tŏ tŏ la păng gang soh. Tơgai khăn ngă ih pơ pơgai tơgai nă hŭ ilmu hai. Pô hơpin lai tơgai hŭ ilmu, djŏ ni yơh masa kông kem ku. Djŏ kơ čang hŭ lăn pa tŭng pih ni pa mai, pai pơ ong mi wa, tan hasa ayat nă tafsir čĭ hơmông. Ôn tŏ hi pơgai tơgai thâo lĕ ilmu pô nă lu lu. Tan ôn tŏ hi pơgai ong mu mi wa nă năn thâo msĕ lĕ luam ku ƀăng săt ƀăng săt. Hơtai mơ̆ năn tơgai nă tŏ tơlăm čơmnong mơnuih gang kŏ lu, atâo čơmnong gang mơyang mơgơ̆ng ilmu, atâo čơmnong phŏng nĕ seh nĕ seh, atâo čơmnong phŏng tuôn tuôn, tơgai hŭ mơta, yua kơ tŏ lăm klai, tơgai hŭ kưn kơ ôh soh, atâo tŏ lăm tơsĭ hŭ thâo lĕ kơ lai kah ôh, tơgai hŭ ngĭn năn ôh. Mơ̆ nă hơpin lai kơ pô ôm yai pơtih, tơgai thâo mơnĕng gai. Hŭ kăn lĕ tơgai khăn thâo nă mơ̆ čơnai gang ôh, bahkan tơgai khăn thâo lĕ čuai gang iĕ mai lĕ tơgai năn thâo kơ ôh soh. Ôh lĕ sa pô yua năn, tapi mơku tơgai hŭ kăn ku yua năn ôh, maksud tơgai mơku ôn tŏ pơgai tơgai thâo. Hơtai mơ̆ năn tơgai ngă amai pơtăp nă pă Allah Subhanahu wa Taala hŏng čơƀai lai. Hơtai mơ̆ năn Allah Subhanahu wa Taala hi pô tơrčăt tơgai tơlăm tun ya, tan plai akhirat tih kai. Hŏ, pơ tơƀă nă kai ni, năn yơh ti tơlăm ayat yang kơ, ayat gai ni, insya Allah, tơgai hi tơm kâo nă pă ayat yang kơ 4 mơ̆ng surah Al-Baqarah. Ayat yang kơ 4 mơ̆ng surah Al-Baqarah. Yua lĕ mi wa tơgai sơai tŏ iĕ lăm video ni, tentu insya Allah tŏ ih hŭng kuasa tơlăm, lăn hi pơtơpiă ni gup ni ôn tŏ hi pơgai mi wa msĕ lĕ lăn tơpai, tan tơ mi wa iĕ pơđơ, tan tơpai pơđơ, tan tăng tơ thâo goh čăm. Thâo goh čăm kông lăn hi tŏ gă čĕ ti Čơmăn TV, kông mi wa ih ƀuh, tŏ ih ƀuh ni. Ayat yang kơ 4, Allah Subhanahu wa Taala firman, lăn hơgă lai, firman Allah Taala, tơ iĕ pơgoh nao, iĕ pơgoh nao tơ akan hi thâo, insya Allah. Firman Allah Taala, hơkĭ yua mơna firman. Hơpin lai pô pơnuih čăm tơgai, tơgai blah tui pô pơnuih mơnưng, pasa mơnưng, ôn tŏ hi pa mơčĕ pai pasa čăm tơgai. Tan tơgai pơđal wĭ nao ñu rơsăm, hĕng kơ pô pơnuih năn jao kơ pô pơnuih čăm tơp tơgai. Yua mơna firman năn yơh tơgai pơđal nao ti ngŏ pô pơnuih pô. Hơpin lai pô tơgăp tơgai, tơgai hŭ lĕ pô lai, atâo pô mơyai, nă tơgai hŭ lĕ ih năn ôh, tơgai lĕ firman. Firman ni asal ñu, wallahu ta'ala a'lam, tăng tăng mi wa tơgai sơai atâo tun tun ni lĕ pô pơnuih nă mai pasa Melayu, Indonesia atâo Malaysia atâo čăm tơgai lu pai kơtap pơtô ni, kơtap kông piă mai pơtô ni Kelantan tan nă Jakarta tan kai kai nă kai, nă kai kông yai pasa Melayu. Tetapi, hơtai mơ̆ng tơgai iĕ nă wơ̆ lĕ pô pơnuih firman ni, tăng tăng phŏng pasa Melayu pôn, phŏng kăn mơ̆ mơ̆ng gah mai gai kơtang kơtang. Kơ yua phiă lu, atâo lu lu kông phŏng ulama ulama tŏ ti plai Malay, ti plai Pakistan, plai Malay, tan plai Indonesia, tan plai Kelantan, kơ phŏng kăn nă pai mơ̆ng ulama plai India. Kơ yua ulama plai India, năn yơh ulama kông tơlăm tơlăm tan phŏng kăn alem alem khăng lô. Oleh sebab yua năn pasa India năn, pasa Urdu năn, phŏng kăn pơđal pô pơnuih Allah năn, gơ̆ lĕ Allah farmaya. Farmaya, mơna ñu, tơgai mơ̆ pơ năn tơgai čĕ lĕ firman, firman, tơgai năn tơgai pơđal lĕ firman. Tơgai năn firman tơgai pơđal pô pơnuih pô, hơpin lĕ pô mơyai, tơgai lĕ pô firman lai. Firman Allah Ta'ala, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hơpin lai pơ tơgai pai Quran, čăp đơm pai ñu, tơgai pai a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tan hơpin lai pơ tơgai pai pơđơm kŏ surah mai ñu hŭ bismillah, tơgai pai bismillah, tetapi hơpin lai pơ tơgai hŭ pơđơm kŏ mai ôh, tơgai pai a'udzu billahi minasy syaithanir rajim hŭ yua gai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. A'udzu billah, a'udzu, hŭ lăn lơkâo pơkơwơ̆ atâo lơkâo pơtơđaŏ hŏng Allah, minasy syaitan, mơ̆ng syaitan, ar-rajim, kông djŏ gang rơčŏm, rơsap tŏm ñu atâo tŏm sap ñu. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Makna pơkăm, iâu makna pơkăm tơ lang ñu, pasa Arab hŏng pasa Čăm tơ ñu kgai kâo pah pin lei ba tơ lang Čăm tui yau tơ tui tơlơi yau kơ Arab nĕ Čăm tơ hŏ thâo păng ôh. Uli sabab yua anăn, hơpin lei tơ pa tui mă lang ñu tui pasa Čăm tơ mơ̆ bơni čĕ mtih, mơ̆ mtih čĕ mnil, miu boh pnuih Čăm tơ anăn pê Čăm tơ thâo păng, hŏng ti mơta ôh tơ slih hơkê kĭ kông mơta tŏ ti tơlam boh pnuih Arab. Uli sabab yua anăn boh pnuih pô Allah Subhanahu wa Taala mơyai tui pasa Arab yua anăn tơ pa mă čĕ tui pasa Čăm tơ wơ̆ ôn tŏ pê păng sa Čăm tơ thâo păng. Yua anăn kơ iâu lĕ makna pơkăm. Tan ugang ugang kông tŏng pih ñu chia, hŏng hơkê hơkê kông ugang hô pơtrŏn nao pă hơ̆. Hơ̆ ni hai, yakni, wơhơi Muhammad. Mơnă nao pă hơ̆ wơhơi Muhammad. Tan hơkê hơkê kông ugang hô pơtrŏn ploh tơlâo mơ̆ng hơ̆ tih. Tan tŏng pih ñu chia čơƀaih hŏng lai mơta hơgei akhirat biă. Ni makna pơkăm. Allah Subhanahu wa Taala khăn khan kơ tơkai pi ni lĕ sifat gang kông Allah Subhanahu wa Taala hi brei surga kơ ñu. Ti plei akhirat tih, anăn yơh phŏng kông chia nao pă hơkê kông pơtrŏn nao pă hơ̆ wơhơi Muhammad. Anăn kơ hơkê kông pơtrŏn nao pă Nabi Muhammad, anăn yơh Al-Quran sa tơkai tơkai kăn hi tafsir, tapi lăm yai pi ni brei mi wa kông tơpăng video ni thâo păng. Tơ anăn pô lĕ gang kông iman anăn, anăn yơh gang kông thâo chia nao pă hơkê hơkê kông Allah hô pơtrŏn nao pă hơ̆, yakni chia nao pă Quran. Tan teo kăn tui anăn ôh kơ chia nao pă hơtŭm hơtŭm kitab kông Allah Subhanahu wa Taala hô pơtrŏn mai ploh mơ̆ng tơlâo tih. Yua kơ kitab kông Allah Subhanahu wa Taala pơtrŏn nao brei Nabi Nuh, kitab Allah Subhanahu wa Taala pơtrŏn nao brei Nabi Ibrahim, Nabi Dawud, Nabi Musa, Nabi Isa, tan Nabi kơi kơi nao kơi. Kông Allah Subhanahu wa Taala hô pơtrŏn tơkai chia lĕ kitab anăn mai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala biă. Tan tŏng pih kitab anăn pơtrŏn mai maksud anăn yơh ôn tŏ brei manusia kưn pô, tan kơkuh nao pă Allah Subhanahu wa Taala, tan pơtưh pă hơkê kông Allah Subhanahu wa Taala khă. Makna gai, iâu makna gai anăn yơh makna hơpô hơpô. Hơpin lei mi wa tơ sơai pai Quran lang tui Čăm hơtơlơi nao. Tơ pai hô tơ thâo păng, tơtapi ti tŭ anăn tơ ka alăm ôh. Makna ñu lĕ, kơtang kơtang tơ ka pơtô gang hô ôh, tơ ka ngă tuôn gang čăng ôh. Tapi yua lei iâu pơtê thâo makna hơpô hơpô anăn, insya Allah tơ akan hi ngă tuôn gang čăng. Makna ñu, tăng tăng mi wa tơ sơai, pi ni mă tal ayat yang kơpă yơh ni. Tơ anăn tơ iĕ čơpă video kơ TV kông lano čĕ gup thot ñu, tơ hi brei mi wa tơ sơai ƀuh ni makna ayat ñu mă tal yang kơpă yơh. Tơ anăn hơpin lei tơ thâo pă ayat ni ploh pơthâo čơƀaih nao 30 makna kông tơ pa mai ploh, makna akhir akhir ñu nao tơ ni čang gang alăm tih. Tơ čang gang alăm hŏng ti mơta ôh thâo kơ tơkai. Hŏng ti mơta ôh thâo tơ. Yua anăn pê tơ pơm ku, hơpin lei tơ triêng tơkai hô ilmu. Pô yua lei yua tơkai lah, hơpă anăn tơkai hŏm yua ôh, hơpin lei mni lah, ngă kĭ kơ čang ôh, ngă ƀơ̆ng kơ ôh kơyang, ngă pôh kơ pôh hô siam, ngă kan kơ sơ̆ lăm jao hŏng gang pê ôh gai, pai kơ čang gang alăm ôh gai, walaupun ngă kĭ kơ čang ôh gai mni lah, tapi mni triêng nao ngă kĭ kơ čang, tơtang mai mai mi wa tơ sơai lu, kơ ƀuh mni ñu lah pô ñu kơya hô kăn ôh, hô kăn ñu lah ôh. Tapi lah ƀuh kơya anăn mơ̆n lah 1000 gang, 10000 gang, tăng tăng hô gang, mơ̆n ƀuh kơya anăn kơ čang mơsai tăng tăng tuah tơm ñu mơ̆n. Tuah pơ ñu mơ̆n hô bơni hô bơtê. Tơ anăn tơ triêng hô ilmu insya Allah. Insya Allah. Tan mi wa tơ sơai lơ umur kâo 40 thŭn, 50 thŭn, yua ƀuh dơ̆ng ku nao, ilmu nao, ilmu nao ngă kĭ kơi. Ilmu ôn tŏ hi tơkai hô tơrčăt klông ti tơlam dunia tan plei akhirat. Nao tŏ lăm surga tơ tŏ lăm tơrčăt klông. Hô ăn kăn lĕ ilmu nao ngă kĭ ôh mi wa tơ sơai. Ilmu ôn tŏ hi nao tŏ surga klông ti plei akhirat tơ. Tơkai tŏ kăn tŏ tơlam dunia ni, sang si tŏ lăm dunia ni, khăn nao plei akhirat nao surga si kơi. Tơ anăn tơkai ni, khăn hô ilmu nao tŏ surga klông ti plei akhirat tơ, kơ yua pô lĕ pô tơrčăt mơnuih kông mơta ilmu, tan mơnuih kông mơta ilmu anăn, phŏng anăn yơh phŏng kông sa gơ̆ iâu lĕ pĭ seh special, phŏng anăn phŏng kông spăt păt klông ti plei akhirat tơ, anăn tơkai kăn tŏ lăm dunia tơ khăn kăn akhirat kơi. Tơ anăn tơ khăn kơya ti plei akhirat tơ, nao ti plei akhirat tơ, yua anăn yơh tơ̆ng tơ djŏ phu ilmu. Makna yang kơsa mi wa ih ƀuh lăm čơpă video ni, tơ anăn tơ lĕ wallazina. Wallazina nao hơpô wa nao lang lĕ tan, allazina nao lang lĕ ugang ugang kông, yang kơtua ñu yu'minuna, tŏng pih ñu iman chia. Sa iĕ lăm čơpă ngŏ TV ni nao ƀuh yơh. yu'minuna nă tŭng pih ñu cia. Hơkĕ mơna cia, misalnya hơpin lĕ khan trai pơ trai, tui hơkĕ kông khan trai pơ anŭn iâu mơna cia, mơna cia. Yang kơ klâo bima, hơpŏh bi nă mơna ñu hŏng, ma nă hơkĕ hơkĕ kông. Hŏng hơkĕ hơkĕ kông. Yang kơ pă ñu unzila, ôgang hâo pơtrŭn. Ôgang hâo pơtrŭn. Yua kơ čeng lăng lĕ pŏh pơnuih ôgang, pŏh ploh nao gang lĕ, lăng lĕ pŏh pơnuih hâo. Kơ yua bi ni kơ iâu ñu lĕ fi'il majhul. Hơpin lĕ majhul yua thaim ôgang. Yua kơ čeng lăng pŏh pơnuih hâo thaim gai, thaim pŏh pơnuih hâo kơ yua ñu anŭn fi'il madi, đa truh mơ̆ ploh. Tui anŭn ôgang hâo pơtrŭn. Yang kơ lơmơ ñu ilaika, hơpŏh ila anŭn, pŏh pơnuih ilaika ñu mơta tŏ pŏh pơnuih, hơpŏh ila anŭn, mơna ñu lĕ nao pă. Ka, pŏh ka anŭn mơna hơ̆, nao pă hơ̆. Nă, yang kơ năm ñu min, hơpŏh min anŭn, lăng ñu lĕ mơ̆ng. Yang kơ tơjuh ñu qablika, hơpŏh qabli anŭn ñu mơta tŏ pŏh pơnuih. Qabli, ploh ka. Čơpă qabli anŭn mơna tơlâo, ploh ka anŭn mơna hơ̆, tơlâo hơ̆. Tơ tơlâo mơ̆ng hơ̆, thaim pŏh pơnuih anŭn kơ ƀăn thâo păng. Wa bil akhirati, hơpŏh bi nă, mơna ñu hŏng, ploh nă hơpin lĕ tơsŏ bi, pŏh pơnuih ñu tŏ al akhirati. Čă al akhirah nă mơna hơgai akhirat, čăm tơ iâu lĕ hơgai akhrah. Phŏng kah kơ mi wa tơ sơai kah kơ phang rang iâu akhrah, akhirah anŭn, akhirat anŭn yơh. Akhirat kơ hâo, tơl iâu gai kiamat kơ hâo. Iâu mơna akhirat, mơna akhir yơh hŏng ta gai, gai kơ ôh, tơl kiamat mơna gai kông teh kơ mai mơ̆ng kơpŭ mai wơ̆ ŏng tŏ hĭ teh hơtiŭ nao ta hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kơ sơmlăn ñu hum, tŏng pih ñu, yang kơ 10 ñu yuqinun, tŏng pih ñu cia čơƀai. Yua kơ čeng lăng hâo pŏh pơnuih tŏng pih ñu, kơ yua ñu hâo waw hŏng nun. Waw hŏng nun. Hŏ, mi wa tơ sơai, kông lu mulia, tơl lu hormat, tơƀŏ nă kơ ni, tơgai thâo i'rab. Hơkĕ iâu mơna i'rab. Tơgai thâo i'rab mơna pi lai fa'il, pi lai maf'ul, pi lai majhul, pi lai ma'ruf, pi lai mudaf, pi lai mudafun ilaih. Ŏng tŏ pơi tơlang mơna Qur'an nă čui pơi tơ mlŭ mlâo. Mlŭ mlâo huĭ tơlang nă djŏ lĕ pơni čeng fa'il, pơ tơlang čeng maf'ul bih ñu mlŭ mlâo. Nă tui anŭn tơ huĭ mlŭ mlâo. Misal pơ mlŭ mlâo, misal lĕ ha sa pŏh pơnuih, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama'u." Sơpiă piă yakhsha nă huĭ, ñu huĭ Allah, nao pă Allah, al ulama'u, ulama. Pơ hơpin lĕ tơlang tơ čăm lăng ơ bơ. Tơlang lĕ sơpiă piă al ulama, tŏng pih ulama anŭn yakhsha huĭ pă Allah. Tui anŭn ñu čeng ulama nă ism fa'il, ulama nă fa'il, tơl Allah nă čeng maf'ul bih, yakhsha nă fi'il. Tui anŭn hơpin lai pơ tơ huĭ anŭn tơpai lĕ ni wơ̆ kơ, "Innama yakhshallahu min ibadihil ulama." Allah Subhanahu wa Ta'ala huĭ nao pă ulama. Tui anŭn ñu čeng Allah nă fa'il, ñu čeng ulama nă maf'ul bih. Maf'ul bih. Oleh si anŭn ñu čeng pơi tơgai thâo i'rab, ŏng tŏ tơgai thâo lăng Qur'an, tơl lăng pŏh pơnuih Arab, lăng hadis kơ anŭn, lăng pơdjă hŏng tui tertib, hŏng tơ mơta ôh pơkơgang pŏh pơnuih, atau mlŭ hŏng kaidah kông Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơl Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khăn mơyang. Hơpin lĕ tơpai ploh, iâu kơ gŭ blăn, lăn thâo lĕ hơpin lai lĕ mơyang, pi lai lĕ mơta mlŭ, atau kơ lăn thâo lĕ mơta mlŭ, tapi hŏng tai lăn khăn ôh. Hŏng tai lăn khăn ôh kơ yua khŏm lăn tơ khŏm pơ̆ng pơtŏm, tơ khŏm ngă tih, misal lĕ mi wa tơ sơai, tăng mi wa tơ sơai păng lăn thâo lăn čŏng ha sa lĕ pi. Tơtapi yua lĕ pơ tuôn tuôn gŭm ai, pơ ngă gŭm ai, tăng čŏng lu čeng lăn nă kai. Nă, pê kông păng nă pơngi păng, atau sơnăng hĭ păng, atau sơnăng hĭ lai lăn čŏng. Tapi yua lĕ ƀai nă ngă gŭm ai tăng čŏng lu čeng lăn nă kai. Oleh sebab yua anŭn yơh čeng pơi tơ thâo lĕ manusia nă Allah Subhanahu wa Ta'ala tơ hâo pơkơnŏp ôh. Prơ̆ng tuh lai, naih tuh lai, ñu mơta mlŭ lĕ pi ni, mlŭ lĕ pi tơ sŏp sŏp čơni. Oleh sebab yua anŭn yơh čeng tơgai prơ̆ng nao pô hĭ pơthaim ilmu. Lăn tŏ prơ̆ng pai bi ni, čem ngă pih lăn hâo ilmu, tơl pơpha kăn ilmu nao pă mi wa tơ sơai, atau insya Allah, nư lăn gŭm ai, ča lăn gŭm ai, aki aki nao ñu khăn hâo mơkŭ ilmu ñu ƀuh. Gŭp thot mư ñu, atau gŭp thot ong ñu, pê kông tơ tha nao, atau tơ pi umur ñu, gŭp thot mư ñu, ong ñu, tơ čĕ nă, ni nao, pơ ñu tơm ku pai anŭn, bơnă ni iâu lĕ ilmu manfaat, ilmu manfaat. I'rab. Iâu mơnă Arab, yua lăn khan blŏng kơnai lĕ, mơku ilmu nahau, kơƀuôn kông pơtê thâo lĕ, bơni hơkĕ, tăm pơtê hơkĕ. Al-wawu, waw. Čapă waw nă mơ̆ng kơnai nă, wa nă, wallazi nă. Waw gơ̆ iâu ñu lĕ atifatun. Iâu lĕ atifah, maksud ñu hơkĕ iâu mơnă atifah. Hơkĕ hơkĕ kông mai hơtai mơ̆ng ñu năn, tui nă pă hơkĕ hơkĕ kông tơlâo mơ̆ng ñu. Mơsăl ñu lĕ hơpin lĕ pơgih tơlâo nă pơgih wăng. Mơsăl lĕ pơgih tơlâo ñu hâo Allahu. Ploh nao wa, ñu hâo tan, ñu hâo waw, mơ̆ng kơnai kơ iâu lĕ waw atifah. Allahu wa Muhammadun. Yua kơ jing Muhammad pă tun, kơ yua ñu hâo waw, tan waw ni, ñu ngă pơgih čapă tun nă, pơgih tua mơ̆ng ngŏ tơl lĕ tui nă pă pơgih wăng, pơgih wăng mơ̆ng ngŏ Allahu tê, ha tê. Tui năn, čapă, hơkĕ kông mai hơtai mơ̆ng waw Muhammad, hơkĕ kông tơlâo mơ̆ng waw năn yơh Allah. Tan dulu nă kai mi wa tes ai bơni kĭn čapă hasa nư so ôn tŏ pơtê thâo mơ̆ lĕ ilmu tŏ du kai. Ini neh jing hơpin lĕ păng lăn pơhâo pơhăm ôh năn tip tuih lăn lĕ lăn mơyai pơhâo thâo păng pih ôh, tip tuih lăn čuai, lăn mơyai, kơ yua ñu hâo thâo păng pih ôh, yua năn ôh ñu hâo mta ulama, mta gang, tun thâo mơnam, mta tun klong klong hâo kăn yua năn ôh. Tapi yua lĕ mi wa tes ai pô kăn thâo lu nă kai. Tăng phone mơ̆ lăn kơ hâo, tăng tơƀŏ mơ̆ lăn hâo, atâo sua tun tŏ lăm pô plai, tê păn kơta pa nă pă ung kăt, lĕ ôh, kâo ni mă tun Yakôb ñu mơyai, yua pơ ôm pĭ ni, ni pô kâo thâo păng ôh soh ñu mơyai gơ̆ng kĕ nai. Pa nă tun, tun khan lĕ ôh, kăt khan mơyai ni, kơ yua ilmu ñu tŏ lu, pô mơ̆ng tê tơkĕ tê mơyai khan tŭ pih lâo atâo, tŏ pai lăm kơnim sa lĕ ñu hâo čapă TV tŭ pĕ iĕ ni piă, tơtăpi čapă kơƀuôn pai, pô hŏng tŏ hŏng kâo sua či nao mai čip, anăn ñu hâo yâo tê tŏ la hŏng kâo. Oleh sebab ini neh jing, lăn pơhơn kăn ilmu pơgai đơ ni, ôn tŏ hi pơ mi wa tes ai thâo lĕ tơgai tŏ krang lu. Mi wa tŏ krang lu, ôn tŏ hi nă pơ̆ng tun tê. Năn ôh nă hơpin lĕ mơnuih, mơnuih hơpin lĕ pai Quran lăng truh, truh, truh hâo Quran ploh thâo lĕ gŭp ai nă lăm ñu kâo thâo gơ̆ng ni gơ̆ng tê, gơ̆ng tê mlŏ. Tê wai čapă ilmu nă tŏ lu jing năn nă kai. Sehingga mơnuih tăng pê mơnuih nă kơmlah hŏng tun, nă kĕ hŏng tun, pô tun nă gang hâo pă krai kai, pô tơgai ni, i ƀôh lĕ tơgai nă lăm jing gang, pô tơgai hâo đel măt hơkĕ kông, tê hâo đel thâo ôh soh. Mơnam mơnuih nă hơpin lĕ yua mi wa tes ai, nă hâo kăn lĕ tuih gang kông thâo ôh nă, tapi kăn khan ñu ni lĕ, hơpin lĕ mơnuih thâo lu, nă thâo lĕ gŭp ai nă tŏ lu, kơ yua ƀôh ploh nă ñu lu. Ploh hơpin lĕ mơnuih thâo kĕ, nă thâo lĕ gŭp ai nă lăm lu, kơ yua ñu hâo ƀôh ploh ôh. Nă ƀôh ploh ôh. Mơsăl lĕ mi wa tes ai, pai lĕ, pai ayat mơ̆ng kơnai kĕ, wallazina yu'minuna bima unzila ilaika, tê pai mơ̆ng sit, mai pô tê thâo mơnap lu ploh yơh. Tapi yua lĕ pô khan tê gơ̆ng gao, bơni, sel ilmu balaghah ñu hâo yua ni, ilmu tasrif ñu hâo yua ni, ilmu ñu hâo yua năn tê tŏ tê Allah tŏ lung kơ nai hâo kăn đun năn kơ ñu năn ñu lu nă kai. Kăn ta ilmu pa ilmu qiraah, ilmu tajwid soh nă yua čơnih nă yua. Pô ilmu balaghah krai, ilmu adab krai, ilmu nahau krai, ilmu saraf krai, ilmu kĕ nă kai kông sa phŏt phŏt, lu kông tê tim ta đem ku ôh. Nă, yua năn ni jing lăn pơhơn mơnơ̆ng, mơnơ̆ng pô, mơnơ̆ng, mơnơ̆ng, ôn tŏ pơ mi wa tes ai thâo lĕ ilmu nă tŏ lu kai, tŏ lu kai. Yang kơtua ñu pô pơnui allazina, allazina ñu năn ismun mausulun mabniyun fi mahalli jarrin ma'tufun alal ismi al-mausuli fil ayatis sabiqah. Pơnăn tui bahasa Arab. Tui bahasa Čăm tê lĕ, makna ñu, pơnăn čĕ lĕ makna ñu, allazina ñu năn ôh gang iâu lĕ ism mausul mabniyun. Hơkĕ iâu mơnă ism mausul? Ñu năn pê ngăn ñu lĕ ism mausul. Mơsăl lĕ ong sua lăn lĕ, ơi, tuan năn ngăn kĕ, lăn lĕ ngăn Yakôb. Gŭp lăn lĕ ngăn Yakôb. Păng ong sua lĕ hơkĕ Yakôb, lăn thâo khan kâo mui wa lĕ hơkĕ Yakôb, ôh, kơ yua mĕ mưh lăn čĕ ngăn năn Yakôb nă yơh. Ploh hơpin lĕ, ong sua lĕ hơkĕ allazina ism mausul, hơkĕ mausul, lĕ lăn hâo thâo ôh gai, kơ yua phong bahasa Arab, phong ilmu nahau čĕ ñu lĕ ism mausul nă yơh. Nă, atâo ism nơ̆ng ñu hâo ploh. Mơsăl ñu hâo ploh lĕ iâu mơnă mausul pơkăm. Iâu mơnă pơkăm nă mơ̆ng kơnai mơnă ôgang, ôgang kông. Ôgang kông nă ñu hâo mơnuih, tê năn pô pơnui nă kăm hŏng mơnuih, pơnăn mơyai lu nă kai, tapi, kông pơpơnă mơyai ñu ka, pê kông tê pai awal pê nă thâo lĕ mausul, ism mausul lĕ allazina čĕ ngăn lĕ ism mausul, yua gŭp nă čĕ ngăn lĕ Yakôb, čang sua lĕ Yakôb nă kĕ ôh. Tapi sua nă kai gao pô pơnui nă kai. Mơsăl lĕ sua lĕ yua kĕ čang čĕ ngăn Yakôb, kơ yua, mĕ mưh lăn gơnam Nabi Yakôb. Oleh sebab yua năn čang čĕ ngăn lăn yua kơ ngăn ñu Nabi Yakôb nă gai, hua Allah Subhanahu wa Taala pơ nư kơ năn, hâo ilmu, tan hâo kĕ yua kơ Nabi Yakôb nă gai. Dơnơ̆ng ñu pơtă ploh nơ̆ kơi. Tơtơpi čum gơ̆ pi anăn, tê ka lĕ tuah ploh anăn čuih. Pi lĕ gơ̆ lĕ ism mausul, bơnăn iu ñu lĕ ism mausul anăn yơh. Iu mơna mabniyun găng pina ñu. Găng pina ñu, mabniyun ñu, tŏ pă lơpi pơgih mơla. Pơgih mơla, kai ñu anăn čơ̆ng ma'tuf. Nao pă ism mausul, pă ayat tơlâo tê. Ñu anăn găng pina ñu, iu mơna găng pina ñu, găng gă ñu pơgih mơla, anăn mơ̆ng yơh. Nă, tan ñu anăn iu ma'tuf, ma'tuf anăn găng kŭk jao gơ̆ atâo, nao ti ngŏ ism mausul tơlâo tê. Allazina yu'minuna bil ghaib. Pi anăn ism mausul anăn, tê anăn ñu ma'tuf nao pi tê. Yua lĕ yua ƀu tơgơi thâo lu nơ̆ kơi tê nao tuah tuôn lơpi ni ñu hina khan sơ̆n gơi. Tơpi đơ anăn gơ̆, ŏng tŏ hi ƀu thâo lĕ, tê nao tuah tuôn kơi insya Allah. Yang kơklâo ñu yu'minuna, iu mơna yu'minuna, ñu anăn fi'lun mudhari'un marfu'un. Wa alamatu raf'ihi subutun nun li'annahu minal af'alil khamsah. Makna ñu yu'minun anăn fi'il mudhari'. Gơ̆ iu ñu lĕ fi'il mudhari'. Iu mơna fi'il anăn ăn ngă. Ăn ngă ñu pơtă klâo. Ñu pơtă klâo ăn ngă. Hasa iu lĕ madi, yang kơtuă iu lĕ mudhari', yang kơklâo iu mustaqbal. Hơki mơna madi, tê ngă ploh mai. Tê anăn ăn ngă kơh mai ploh. Boh pơnui čăm tơgơi lĕ hâu ngă ploh mai. Nă. Tê anăn, bơnăn iu lĕ madi. Mudhari' kơpŭng tŏ ngă. Kơpŭng tŏ ngă. Tui tŏ ngă kơ ni kơpŭng tŏ ngă. Tan boh pơnui Arab mudhari' anăn pơđaơ kơpŭng tŏ ngă kơ hâu pơđaơ mustaqbal kơ hâu. Tơtơpi Arab pha čơƀai lĕ ñu pơtă hasa fi'il kơi, hasa ăn ngă kơi iu lĕ mustaqbal. Čăm tơgơi lĕ tŏ hi ngă, atâo hi ngă, hi ngă. Tê anăn mustaqbal, mustaqbal bahasa Arab pha anăn čơ̆ng tua kơi. Nă. Mustaqbal mơna tŏ hi ngă anăn, ñu pha anăn čơ̆ng tua kơi, hasa pơđaơ boh pơnui čĭ, yang kơtuă pơđaơ boh pơnui tah. Msĕ lĕ tŏ hi ngă pĕ tơpi blan tơi atâo čăm ăt nao ni, ñu tŏ čĭ čang. Tơpi tŏ hi ngă pĕ tơpi ngă tŏ thŏn nao, atâo thŏn nao sa tơnga. Tê anăn boh pơnui Arab ñu hâu tua čơnih, uli sơpă bơnăn čăm tê kơ hâu tua kơi, tê čĕ tua nao. Yang kơsa boh pơnui Arab lĕ, msĕ lĕ fa'ala yaf'alu, yaf'alu anăn ñu ngă, ñu kơpŭng tŏ ngă. Sayaf'alu, sayaf'alu anăn ñu hi ngă. Đa boh pơnui hi soh mơ̆n. Ñu hi ngă. Nă, ñu hi ngă. Tơtơpi yua lĕ yua đa boh pơnui tah saufa yaf'alu. Saufa, boh pơnui saufa ñu tŏ hi ngă tơpi tah. Yua anăn tê đa boh pơnui čăm tơgơi lĕ ñu tŏ hi ngă. Ñu tŏ hi ngă. Ñu hi ngă. Ñu tŏ hi ngă. Nă, ñu tŏ hi ngă. Tê anăn gơ̆ iu ñu lĕ mustaqbal. Tê anăn fi'il mudhari', nao tal bi lĕ anăn. Yu'minun ñu anăn, makna ñu yu'minun anăn, gơ̆ iu ñu lĕ fi'il mudhari', kông jao găng pai pơgih wăng. Nă, jao pơ pai pơgih wăng. Tan alamat tơna kông thâo lĕ mơta pơgih wăng anăn kơ yua mơta nun. Mơta nun akhir yu'minuna. Ñu hâu nun anăn kơ. Băn thâo lĕ ñu anăn pơgih wăng, hâu kăn pơgih wăng hŏng waw ôh. Pơgih wăng hŏng nun. Pơgih wăng hŏng nun. Kơ yua pi lĕ kăn pơgih wăng hŏng waw ôh, čơpă mi nun u nu nă, nun waw nu nă. Hâu kăn waw anăn pơgih wăng ôh. Gơ̆ng ñu yơh pơ, kơ yua waw anăn tơ kơi kơi. Uli sơpă mi anăn gơ̆ lĕ pơgih wăng kơ yua hâu nun. Kơ yua sơbiă biă ñu mơnơ̆ng mơ̆ng af'alul khamsah fi'il, fi'il mư. Fi'il mư anăn hơpin lĕ găng pai pơgih wăng hŏng mơta nun, gơ̆ iu subutun nun, bi subutin nun, hŏng mơta sơpŭt nun. Nă. Ploh hơpin lĕ fi'il mư, hơkĕ fi'il mư, nă pai nă hâu tê băn thâo fi'il mư, pô lăn khan kơ ni nă kơi thâo tơpin, tăng pi hasa ayat kơ ni nă, tê anăn nô khan nă kơi ôh, wơ̆t mi wa tê sai tơ khăn pai thâo săt kơi, nă. Tê anăn ñu anăn mơ̆ng fi'il mư. Al-wawu wal-wawu fi yu'minun. Waw ti tơlăm boh pơnui yu'minun kông waw lăm yai kơ ni anăn. Dhamirun muttasilun mabniyun fi mahalli raf'in fa'ilun. Waw, makna ñu, waw pă yu'minun anăn dhamir pơkăm, kông jao găng pina ñu. Kông jao găng pina ăn ñu. Kai ñu anăn tŏ ti lơpi pơgih wăng, ñu anăn fa'il. Nă, čơpă waw anăn lơpi ñu tŏ pơgih wăng, tan ñu anăn fa'il. Tan ñu anăn čơpă waw anăn gơ̆ iu fa'il nă pơ waw anăn. Tơƀă nă kơi, yang kơ lơmư al-ba, pi, hơpŏh pi anăn. Harfu jarrin, ñu anăn huruf jar. Iâu mơ̆ nao huruf jar, huruf kông tui ugang kông tŏ hơtai mơ̆ng ñu anăn, pơai pơai pơih mla. Msĕ ñu lač, bil akhirati, bima. Bil akhirati, čơpă ta anăn jăk kơ pơai pơih mla kơ yua ñu huruf bi. Ya, pơ anăn iâu lĕ huruf jar. Lĕ nao tơgah sĭt kơ yua bi lăm ya tah đai ñu, lu nơkai. Yang keenam, ma. Ma bi ni iâu ismun mausulun mabniyun alal fathi fi mahalli jarrin bil ba'i muta'alliqun biha yu'minun. Makna ñu ma anăn ugang iâu lĕ ism mausul. Jơnăn allazina anăn kơ ism mausul, ma anăn kơ ism mausul gai. Kông djă̱ ugang bina ăn ñu ti ngŏ pơih sukun, yani pơih mtai. Pơih mtai mlai, pơih mtai kơ yua min hŏ aliu. Pơih mtai tŏ mlai, pơih mtai tŏ ngŏ aliu, aliu anăn pơih mtai, anăn anei čang kơ pă ñu ma, na, ngă sukun. Kơ ñu anăn tŏ ti lăp pĭ pơai pơih mla hŏng sabab ba, makna ñu anăn jai mkơnei lah pĭ lah hŏ ba, hơkĕ hơtai mơ̆ng ba jăk pơai pơih mla, tơtăpi ma hŏ pơai pơih mla, ôh kơ yua kĕ, kơ yua ñu anăn gang hŏ sleh ñu ôh, gah iâu lĕ mabniyun, gah hŏ sleh ôh, gah bina ñu tŏ anăn yơh. 12, muta'alliqun tuôl hŏng yu'minun. Čơpă huruf jar dan majrur anăn, hơpĭ lah huruf jar jăk tuah muta'alliq, iâu mơ̆ nao muta'alliq tuôl, boh pơnuih anăn tuôl hŏng boh pơnuih lai. Yơnăn čơpă boh bi anăn, jar dan majrur anăn tuôl hŏng yu'minuna, yu'minuna. Yang ketujuh ñu unzila. Unzila fi'lu madin mabniyun lil majhul, mabniyun alal fathi zahiri. Wa naibul fa'ili dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Makna ñu unzila, boh pơnuih lĕ mjai khan mơkŏ 10 sĭt mnei gai lĕ. Boh pơnuih lĕ unzila ñu anăn, ñu anăn gah iâu lĕ fi'lu madin. Kông djă̱ ugang bina ñu pă majhul, makna fi'lun majhul, madi majhul, iâu fi'il majhul, fi'il madi ñu păn ta dua. Asai iâu lĕ ma'ruf atau ma'lum. Fi'lun madi ma'rufun atau ma'lumun. Yang kedua ñu iâu majhulun, majhul bơm bi ni majhul, dan ma'ruf dan majhul ñu pơ khăn thâo lun apa ilmu nahwu, ilmu nahwu thâo lun. Insya Allah. Kông djă̱ ugang bina ñu pă majhul. Kông djă̱ ugang bina ñu ti ngŏ pơih al-fath, pơih tơpă. Kan, makna gah kă ñu pơih tơpă anăn yơh. Az-zahir, kông tơdang. Yani pơih tơpă, kông tơdang čơƀaih pă akhir ñu. Ta naib fa'il tơgăp ñu. Anăn yơh harus mơ̆ dhamir mustatir, taqdir pơ tơbiă ñu, ñu anăn huwa. Makna ñu lĕ hơpĭn lai yơh mta fi'il majhul, djă̱ mta naib fa'il. Hơkĕ mơ̆ nao naib fa'il, mơ̆ nao fa'il anăn yơh, tơtăpi hơpĭn lai ñu hŏ majhul, čơpă fa'il lĕ čang, hơpĭn lai yơh, lơkâo ao. Hơkĕ mơ̆ nao naib fa'il, jai mơkai. Hơkĕ mơ̆ nao naib fa'il, mơ̆ nao ñu maf'ulun bih. Tơtăpi hơpĭn lai yơh pơ ñu hŏ fa'il, anăn, djă̱ mơ̆ čơpă maf'ulun bih anăn pă mơčĕ čang, čeh nao kơ fa'il gai, tơtăpi ñu hŏ kăn fa'il ôh. Yơnăn gah iâu ñu lĕ fa'il ôh, iâu lĕ naib fa'il, dan gah iâu lĕ maf'ulun bih ôh gai, kơ yua čơpă giăng ñu anăn čeh nao čang fa'il. Dan khăn thâo lun nơkai pă nahwu insya Allah thâo lun, thâo lun. Tơdah anăn čơpă naib fa'il bi ni hŏ ôh gai. Hŏ ôh anei yơh čang kơ lĕ harus pơ tơbiă taqdir ñu boh pơnuih lĕ huwa. Makna ñu lĕ ñu anăn. Yang ketơpăn ñu ilaika, ha boh boh pơnuih lĕ ila, harfu jarrin, wal kaf, čơpă ka anăn dhamirun muttasilun mabniyun fi mahalli jarrin bi ila muta'alliqun bi unzila. Makna ñu ilaika, ha boh ila anăn iâu lĕ huruf jar. Ka anăn iâu lĕ dhamirun muttasil. Kông djă̱ ugang bina ăn ñu tŏ ti ngŏ lăp pĭ pơih mla hŏng sabab ila. Makna ka anăn bi ni majrur. Tơtăpi jăk kơ čang pơai pơih mla ôh, kơ yua ñu anăn mabni. Na. Dan muta'alliq hơpĭn lai jai 10 mnei lah hơpĭn lai hŏ jar dan majrur jăk hŏ muta'alliq tuôl hŏng kĕ. Anăn yơh tuôl hŏng unzila, muta'alliq ñu anăn unzila. Hơkĕ iâu mơ̆ nao muta'alliq, hơkĕ iâu tuôl kĕ kă anăn, lăn kĭn tơkhan, tơtăpi hơpĭn lai mĭ wa păng bơh bi anăn thâo gai lĕ, hơpĭn lai hŏ jar dan majrur jăk tuah muta'alliq, muta'alliq, makna tuôl, hơpĭn lai boh pơnuih lĕ nao anăn. Ñu mta ăn ngă kơ ƀăn hŏ nao, hai gah kông nao, hai kông ngă ăn ngă, ăn ngă anăn ăn ngă kĕ nao anăn nao hlei. Ñu mta gơ̆ng gao tuôl ñu kơ. Kơ yua čơpă nao, mai, dan kĕ kông msĕ lĕ, ñu iâu lĕ kông tơƀuă boh pơnuih gah kơ gai anăn, hơpĭn lai hŏ ism ôh hŏ ăn ngă ôh jăk čang, pơ anăn anăn iâu lĕ čơpă boh pơnuih kông tơƀuă gah anăn, ñu djă̱ tuah gơ̆ng kông djă̱ tơƀuă hŏng gah hăng kơ ƀơi mnuih sia paham ñu. Ni se paham ñu. Yang kesembilan, al-wawu, wa, ploh mơ̆ng lĕ waw, wa năm kơnai nă atifah. Iâu mơ̆n atifah maksud ñu hơkĕ kông mai hơtai mơ̆ng ñu năn tui nao pă hukum tơlâo mơ̆ng ñu. Hôm ñai ploh mơ̆ng kơnai yơh gai. Yang ke-10 ñu ma unzila. Ma unzila yu'rabu kal awwali ma'tufun alaih. Makna ñu ôgang i'rab ñu yâo kơ truh ploh mai năn gai. Makna ma unzila, ma ni ploh yơh gai, unzila năn kơ ploh ñu gai. Tapi lebih ni kơ thaim kai lĕ kai ñu năn ma'tufun alaih. Ñu čeng ma'tufun alaih. Yang ke-11 min qablika, hơpŏh min qabli nă. Hôm min qabli năn dua pŏh năn, pŏh gŏ min năn iâu jar, wa majrurun muta'alliqun kông tŭl hŏng unzila, wal kaf dhamirun muttasilun mabni fi mahalli jarrin mudhafun ilaih. Makna ñu min qablika hơpŏh min năn iâu jar, qabli năn iâu majrur, ñu năn muta'alliq, makna jar majrur năn tŭl hŏng kê, tŭl hŏng pŏh pơnui unzila, gang pơtrŏn. Tan ka năn dhamir muttasil, iâu makna muttasil dhamir kông pơkăm hŏng pŏh pơnui kơgai. Kông djăo gang binaan ñu tŏ ti lơpĭ prih mơla, ñu čeng mudhafun ilaih. Misalnya, ñu tŏ prih mơla sebab mai mơ̆ng kê, kơyua ñu năn mudhafun ilaih. Mudhaf, tan mudhafun ilaih djăo pai prih mơla. Mudhaf năn tơ pai prih tui hŏng amil ñu, tan mudhafun ilaih djăo pai prih mơla. 12 čơpă waw, al-wawu, yakni wa, atifatun iâu atifah. Tơm jai ploh mơ̆ng kơnai yơh, yakni ni čeng lĕ hŭk ngă kai ôh. 13, bil akhirati, jar wa majrurun muta'alliqun bi yuqinun. Makna ñu hơpŏh gŏ bi nă, bi nă năn. Gơ̆ iâu ñu lĕ gŏ jar. Al-akhirah nă gơ̆ iâu lĕ majrur. Kai jar tan majrur ni muta'alliq hŏng yuqinun. Pŏh pơnui hŏ jar tan majrur lĕ mjai kông kông lĕ hơpĭ lĕ ñu hŏ gŏ jar. Tan hŏ majrur ñu djăo tuah muta'alliq, tuah tŭl, năn kơ pŏh pơnui ni tŭl hŏng pŏh pơnui kê. Tơ năn lơpĭ ni tŭl hŏng pŏh pơnui yuqinun, yuqinun. 14 hum. Hum năn iâu lĕ dhamirun barizun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada'un. Makna ñu hum năn gơ̆ iâu ñu lĕ dhamir, kông tơdang ti ngŏ sukun prih mơtai, yakni prih mơtai, pă lơpĭ prih raf'un, prih wăng. Čeng mubtada, ñu năn čeng mubtada. Atau, makna ñu hŏ dua jơlan, atau tơlơi ini hŏ gai, čă hơpŏh ha năn, gơ̆ iâu ñu lĕ dhamirun muttasilun mabniyun, makna ñu čơpă ha năn, ôgang iâu lĕ dhamir muttasil, kông djăo gang bina ñu, makna gơ̆ čĕ ñu lĕ ha năn mơ̆ng yơh. Nă, hơpŏh mim nă, mim, al-mimu harfun dalun ala jam'i zukur. Ñu năn huruf kông tơčai khan lĕ ñu năn jơmuă lơkai. Jơmuă năn makna pơdai kơ lu, zukur năn lơkai. Tơ năn čơpă mim năn thâo lĕ čơpă tŭng pih ñu năn tŭng pih ñu hai găp đa năn ti ngŏ lơkai. Ñu hŏ mim năn ka. Nă. 15 yuqinun, yuqinun năn, tơ i'rab ñu lĕ fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi subutun nun, li'annahu minal af'alil khamsah. Makna ñu yuqinun năn fi'lun mudhari', gơ̆ iâu ñu lĕ fi'lun mudhari', kông djăo gang pai prih wăng tan alamat, yakni tơna kông thâo lĕ mơta prih wăng năn kơyua mơta sơpŭt nun. Kơyua sơbiă biă ñu năn mơnư mơ̆ng af'alul khamsah, yakni fi'il mư, tơ hôm jai ploh mơ̆ng kơnai yơh gai. 16, al-wawu wa fi yuqinun dhamirun muttasilun mabniyun fi mahalli raf'in fa'ilun. Waw pă pŏh pơnui yuqinun čơpă nun nă, ki nun, nun năn. Waw bi năn gơ̆ iâu ñu lĕ dhamir pơkăm, kông djăo bina ñu, kă ñu năn tŏ ti lơpĭ prih wăng, ñu năn fa'il, năn hôm jai ploh mơ̆ng kơnai yơh gai. Pă yu'minun, tan yuqinun čeh kăp năn gai. Hŏng ŏng tan mai mai tuôn tuôn ni seh ni seh kông lu mulia tan lu hormat, kông lăn pa mai i'rab ni hŏ kăn mơ̆ mơ̆ng lăn soh ôh, bahkan lăn tuah iĕ mơ̆ng kitab i'rab Quran, kông phŏng ulama ulama tơ hŏ i'rab mai ploh, hŏ i'rab mai ploh. Tơbŏ năn kai ni tơkai tafsir Quran. Iâu makna tafsir năn kơ pŏh pơnui kông pô mơyang lăm Quran năn ulama tafsir mơyang kơ mơnơ̆ng Quran tơ hŏ kăn tafsir tui tai tơ khăn ôh, tui tai tơ yol ôh, bahkan tơ tafsir tui ulama ulama, samô mơta nabi tafsir khan tơ gŭm eng, samô mơta sahabat, samô mơta phŏng tabi'in, samô mơta tabi'ut tabi'in, samô mơta ulama tafsir, ustaz tafsir, hơtai hơtai mơ̆ng phŏng kăt mai kai. Nă. Riwayat Imam Ibnu Jarir At-Tabari rahimahullah meng Ikrimah atau meng Sa'id bin Jubair meng Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, hŏng boh pnuih, والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Nơ tal pi năn ulama tafsir ƀơ̆, أي يصدقون ما جئت به من الله جل وعز وما جاء به من قبلك من المرسلين، لا يفرقون بينهم ولا يجحدون ما جاءوهم به من عند ربهم. Pơ năn boh pnuih kơt. Lăng ti čăm lei ƀơ̆, makna ñu, lăng boh pnuih pô bloh ka, tan ôgang-ôgang kông tơng pih ñu jia, hŏng hơkĕ-hơkĕ kông ôgang hô pơtrŭn nao pă hơư wơhơi Muhammad. Tan hơkĕ-hơkĕ kông ôgang hô pơtrŭn bloh tơlâo mơ̆ng hơư tih. Phŏng kơt lăng lei ƀơ̆, phŏng kơt tafsir lei ƀơ̆, yakni, tơng pih ñu jia hơư biă, pă hơkĕ-hơkĕ kông hơư hô ba tal mai sŏng ñu mơ̆ng Allah Jalla wa Azza. Tan hơkĕ-hơkĕ kông hô ba tal mai sŏng ñu ulih ôgang-ôgang kông tơlâo mơ̆ng hơư tih, mơ̆ng hơtŭm-hơtŭm rasul, mơ̆ng năm ta rasul tơlâo-tơlâo tih ba mĕ ganh. Tơng pih ñu ti mơta ô, nưh nai ti antara tơng pih ñu, hô kăn lĕ rasul ni čŏng rasul ti ya hŭm ta ô, tơng pih rasul kơmai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tan tơng pih ñu ti mơta ô kơmlah, pă hơkĕ-hơkĕ kông phŏng ñu hô ba nao pơgai kơ tơng pih ñu sŏng ñu mơ̆ng ti sisi pô tơng pih ñu. Yua năn, gah kông păn ugama Islam, hô kơmlah ô, hơkĕ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hô ba mai, hơkĕ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala ba mai. Tơ ni boh pnuih ŏng Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ni yơh smŭ hŏng Nabi, nư wa Nabi ngăn Abbas, ngăn kơt Abdullah. Tan kơt jadi ŏng Ibnu Jarir At-Tabari hô riwayat mơ̆ng Ibnu Abbas, tan mơ̆ng Murrah Al-Hamdani, mơ̆ng Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud sahabat Nabi, tan manusia mơ̆ng sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hô tafsir pă ayat lĕ. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Phŏng kơt tafsir lei ƀơ̆, أولئك المؤمنون من أهل الكتاب. Makna ñu, lăng boh pnuih pô bloh ka, untuk pơdê thâo lĕ năn kơ phŏng kơt tafsir hơtai mơ̆ng năn, hơtai mơ̆ng năn yơh ƀơ̆. Tan ôgang-ôgang kông tơng pih ñu jia, hŏng hơkĕ-hơkĕ kông ôgang hô pơtrŭn nao pă hơư wơhơi Muhammad, tan hơkĕ-hơkĕ kông ôgang hô pơtrŭn bloh tơlâo mơ̆ng hơư tih, tan tơng pih ñu jia čơƀaih hŏng lai mơta hơgai akhirat biă. Boh pnuih năn boh pnuih Allah Subhanahu wa Ta'ala, hơtai mơ̆ng năn phŏng kơt tafsir ƀơ̆, tơng pih ñu năn yơh, ôgang-ôgang kông mukminin, mơ̆ng kon ahli kitab. Mơnă ayat pi ni, pô khăl mơyai nao lai phŏng năn gang kông ta iman pi ni, năn yơh phŏng ahli kitab. Mơnă phŏng ahli kitab năn kơnai, hơtai mơ̆ng trŭn Al-Quran mai phŏng ñu jia lĕ Al-Quran mai mơ̆ng pô, kơ yua kơ ñu jia hơkĕ kông tơlâo mơ̆ng Al-Quran yua kitab Taurat, kitab Injil phŏng ñu jia gai. Phŏng ñu jia gai mơnă tơlâo mơ̆ng Nabi mai phŏng ñu tơhô ugama Islam păn gai. Tapi hơtai mơ̆ng Nabi mai phŏng ñu jia nao pă umat, nao pă Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam tan Quran. Yua năn yơh kơ lĕ ayat pi ni năn yơh tơčai nao pă phŏng ahli kitab. وبالآخرة هم يوقنون. Imam At-Tabari rahimahullahu lai, أما الآخرة فإنها صفة للدار، كما قال جل ثناؤه: وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Surah Al-Ankabut ayat 64. Makna ñu, adapun al-akhirah, yakni jŭng pơpih năn, maka sơpiă-piă ñu năn sifat pă ad-dar, yakni plai. Yua kơ pô Jalla Sinauhu hô firman, ti dalam surah Ankabut, pô firman lai, tan sơpiă-piă plai akhirat, yakni plai kông jŭng pih năn yơh, sơpiă-piă ñu yơh hơtiŭ năn, sơpiă-piă ñu yơh hơtiŭ năn. Mơnah hơtiŭ kông piă, hơtiŭ kông tĭm ta ôm tai, hơtiŭ kăl anăn yơh plai akhirat. Yah laĭ mơta yơh tŭm pih ñu thâo. Tơdah anăn pô mơnuih ƀing pi anai, pô pơđaŏ lĕ ad-dar al-akhirah, pơđaŏ dar tlâo plai pluh kăp mơ̆ng dar akhir. Tơdah anăn jing kơ laĭ lĕ pô mơnuih lĕ akhirat ñu anăn sifat. Sifat. Imam Al-Baghawi rahimahullah laĭ: والذين يؤمنون بما أنزل إليك، يعني القرآن، وما أنزل من قبلك، التوراة والإنجيل وسائر الكتب المنزلة على الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. Makna ñu, kông Allah Subhanahu wa Taala firman boh mơnuih lĕ tan, ôgang-ôgang kông tŭm pih ñu či hŏng hơkĭ-hơkĭ kông kâo, hơkĭ kông ôgang hŏ pơtrŭn nao pă hơư wơhơi Muhammad, yakni Quran. Mơnah nao pă hơư mơkơnai, ong Imam Baghawi tafsir laĭ ñu anăn Quran. Tan hơkĭ-hơkĭ kông ôgang hŏ pơtrŭn pluh tlâo mơ̆ng hơư teh ñu anăn, bơni boh mơnuih tafsir, ñu anăn Taurat, kitab Taurat, kitab Injil, tan tŭm pih kitab-kitab kông djŏ ôgang pơtrŭn nao ti ngŏ anbiya alaihimus salatu wassalam. Bơni boh mơnuih Imam Al-Baghawi rahimahullah. Ulama tafsir, tan kơ anai hơgang alim ilmu fiqh, tan ilmu hadis, dŏ dalam ulama, dŏ dalam mazhab Imam Syafi'i rahimahullah. Imam Ibnu Katsir rahimahullah laĭ: وبالآخرة هم يوقنون. Ai, yakni boh mơnuih ai anai boh mơnuih tafsir anai. بالبعث والقيامة والجنة والنار والحساب والميزان. Makna ñu, tan tŭm pih ñu či čơƀaih hŏng laĭ mơta hơgai akhirat biă. Bơni boh mơnuih Allah Subhanahu wa Taala, tan boh mơnuih tafsir Ibnu Katsir bơ kơ laĭ bơ, yakni či hŏng tơkŭ mơ̆ng kubur. Ñu či laĭ mơta masa kông teh tơkŭ mơ̆ng kubur mai, tan hơgai kiamat. Tan či laĭ mơta surga, tan či laĭ mơta neraka, tan či laĭ mơta hơgai jơnum jơmgah, tan či nao pă kơtơi tơ amal laĭ mơta, lơbih anăn hŏ kơtơi ŏn tŏ tơ amal tơ pơtrai. Wallahu ta'ala a'lam. Hŏng ong tan mai mai mi wa tes ai, anai yơh boh mơnuih ulama-ulama tafsir tan i'rab, tan boh mơnuih hơpô-hơpô kông tơi hŏ lăng pă hasa ayat, tan tơm jai pơnă pơnă nao, tan masa tơi kơ pih lu nao kơ hasa ayat tơi hơmông tha pin ôpih, tơtapi tơi pơngă insya Allah, hŏ đôh lai mơ̆ đôh anăn, pô bê tơi umur tơi masa tơi hŏ đôh lai tơi mơ̆ đôh anăn. Pă akhir ñu yah laĭ lăm yua năm ta ki lah boh mơnuih boh tha atâo mlŭ boh mơnuih, mi wa tes ai atâo tun tun khăn pơyua email khan kơ pơtao kơ lăn wơ̆ tŏng pơtao, ŏn tŏ tơi hŏ sem tŭm pih kơ manusia kơgang, manusia nao kơgang, tan tơi hŏ kơnŏk. Oleh sebab anăn, tơi djă tŏng kơ nao mai, ŏn tŏ bê hŏ faidah kơ gup tơgai, tan nơ̆ čô tơgai, tan păng sa tơgai. Pă akhir ñu hŏ lăn lơkâo ŭn tơpun kông ong tan mai mai, tŏ tui tơkai păng mơ̆ng awal hăng kơ mơ̆ng tal akhir, tan tơi tŏ pha ilmu kơ nao mai, tan tŏ pha pahla kơ nao mai, tan harap Allah Subhanahu wa Taala bê tơi hŏ tơi čăt glông dalam dunia, tan plai akhirat tih kai. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب زدنا علما، رب زدنا علما، رب زدنا علما، ربنا زدنا علما، ربنا زدنا علما، ربنا زدنا علما. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.